Facebook friends di Telenoticia. Nos ta na oficina di Lotto, paso mañan cu Dios ke, hopi hende tin chance di gana e 2.4 miyon. Y ta pesey nos a bini na oficina di Lotto awe mehinta pa nos papia cu Damaris, atel aki Damaris, e ta bay conta nos kico tur bo tin cu haci awe awe y mañan cu Dios ke pa bo por gana e 2.4 miyon. Damaris, bon dia, con ta bay? Bo por duna nos un tiki explicacion con I kiko tin ku hasi pa gana e 2.4 miyon mañan ku Dios ke? Sigur ku si. Hopi fásil, wak pa bo tin bo ticket den bo man i asina partisipá den e sorteo grandi, grandi, grandi di mañan. Dus, e urgi ta, nos ta invitá bo pa asina bai i kumpra bo ticket di trempan pa bo no mester para den rei. That's all you have to do. Kumpra bo ticket. Tin dos, sinku florin i e shete florin. Kon e ta? Ok, e mini mega ta 1.6 miyon florin, e ta kosta 5 florin, i ku dos florin mas bo ta gana 850 mil florin extra ku e mega plus. Dus mini mega ku su mega plus ta ser e ora 2 miyon 450 mil florin mañan. Esaki ta prome bia ku a yega na un kantidat di un suma riba 2.4 miyon? Esaki actually ta e di dos bia, so na januari 2010 tabatin e mesun suma aki. Dus a dura seis aña pa nos yega e mesun suma aki. Dus despues di e sorteo aki si e no wordo gana mañan anochi, e ora e si nos ta bai tin un record nobo atrobe. Dus laga nos djis bisa televidentesnan urgi kuminsá for di awe, saka bo shete florin, no kumpra esun di sinku, pasobra e sinku no ta 2.4 miyon, kumpra esun. 2.450. 2.4, Hesus, hopi mas ainda atrobe. Kumpra esun di shete florin pa bo por ta den wega i no lubida Di bai kumpra bo number awe pasobra si bo liña ta na awa bo tin chèns. Si bo liña no ta na awa, no bisa e no ta bai sali tòg pa bo bai riba esun di mas grandi ku ta sali ku ta djabièrnè tòg? E ora e lo bira djabièrnè si e keda den mañan anochi. For di ofisina di Lotto, ami ta Corn Joan hunto ku mi cameraman Nelson Speed Andrade.